migerera ni gongo kwaregania sireri ya gobwanjite ya AGR iriko nyora mangana maya asinchina yobenge itariane Damaris Muragwa. Ege ikaragyo komurusia bisi umugavana we county ya Meru Kawira Mwangaza nigo gyakorekana rero ase Kawira anyorera ibaga kwegerera. Commissioner we county ya Turkana otebanga abantu bakwabana maritense meyo n'abantu bamanyekaine. Abo bisaba DCI meya Game South Siaya County kuchako butuki kubwatekana n'ekiburaburu ekyo kyanegetiwe eikiyaita asobochori oboke. Omonyakero gobwe county yebunge yobochenu Robert Bukose ko yasemia serikali ya Trans Nzoia kokonya shinyagitari gwetera ekegancha gichinyagitari libaga lyekeli ya serikali enene. Wekera bono tokubitara mangana maya asinchina yobenge nakoganire obategerali obuya.